Nǔ e hɛn mǐ wá fí gbadanu din ɔ́, nǔ ɖě ɖe wɛ è ɖo ná bló wɛ ɔ́, è nɔ zé fá d'é jí. Mǐ jló ná kplé association e nyí Vodún Hwɛndo sín vodúnnɔ vodúnsi, yě bǐ ɖo commune Adansá mɛ bɔ mǐ ná dó ɖu Vodún Days sín xwe. Mǐ ka ná ɖu xwe ɔ́, mǐ ɖɔ mǐ ná hun du d'é jí. Du tɛ́ jí mǐ nɔ, bɔ huntɔ́, vodúnnɔ, vodúnsi, yě wá wǔ yɛ́yɛ́, afɔ yɛ́yɛ́, bó ɖu xwe ɔ́, bó yi xwé kpó àlàáfíà kpó wá yi. Nǔ e wú wɛ zɔ́n bɔ mǐ dó ɖo fí hwelɛ́kɔ din ɔ́. Mɛ wá mɛ dé wɛ a? È ma zé kú bó dó kan gbɛ ná ó, è ma zé gbɛ bó dó kan kú ná ó. Un xo mlá bokɔ́nɔ lɛ́ɛ ayǐkúngban lɛ́ɛ bǐ. Un xo mlá bokɔ́nɔ lɛ́ɛ. È ma zé kú bó dó kan gbɛ ná, è ma zé gbɛ bó dó kan kú ná. Mi tɔ́n afɔ mitɔn lɛ́ɛ. Mɛ e ɖo mɛ bǐ cí. Awo bó lě mɛ. Bokɔ́nɔ lɔ̌n tɔn lɛ́ɛ bǐ. É ɖíe. Yoba. Ba sin kɔn nyi kɔ́ mɛ. Ba sin kɔn nyi kɔ́ mɛ. Fá nkan e ɔ́, odunɔ kɔ́ nyɔ̌nyɔ́ ɖɔ cɛ́ tó la klɛ́ bɔ kú kplakpla zɔn kplakpla. Cɛ́ mɛ jɛ mǐ ɔ́ ɖɔ mɔ̌. Kú kplakpla zɔn kplakpla, é wɛ nyí dunɔ kɔ́ ɔ́. Mǐ kpɔ́n akwɛ́ ɔ́ jí ɔ́, mǐ mɔ jǒgbe. Aji ɔ́ jí ɔ́, mǐ mɔ gbedí, bɔ fá ɔ́, é wɛn vo. Kú kplakpla zɔn kplakpla ɔ́, é ka nɔ jí è kan émí tlóló hǔn è sá émí tlóló kplá yi jǐ kplá jɛ te. Zankata wɛ mɛ teví nú jǒnɔ. Zankata wɛ mɛ teví nú jǒnɔ. Bó ɖɔ é hɛn ná jínjɔ́n ayǐ bó ɖu. É ka ɖu hǔn ní yá wǔ cí te bó ɖidó mɔ̌ ali cí te nɔ wá sú hɔn d'é. Zankata wɛ mɛ teví nú jǒnɔ. Bó ɖɔ é hɛn ná jínjɔ́n ayǐ bó ɖu. É ka ɖu hǔn é yá wǔ cí te bó ɖidó mɔ̌ ali kpítí ɖo hɔn ná sú wɛ. Bɔ fá ɔ́ ɖɔ mɛ jí lé, kú kplakpla zɔn kplakpla ɖo te. Kú ɔ́ ɖo te bɔ azɔn ɔ́ lɛ́ ɖo te. Kú ɔ́ ɖo te bɔ azɔn ɔ́ ɖo te. Ényí kú e ná kplá mɛ yi, azɔn e ná kplá mɛ yi jo nú kú é sɔ́ lǐnlín mɛ ǎ, é kpó mɛ kpó wɛ ɖo yiyi wɛ, bɔ mǐ nyí bó zé ɖó aslɔ́ sá. Ɖo kpɔlí cɛ́ mɛ jí ɔ́ mɛ nɛ́. Cɛ́ mɛ jí ɔ́, é ɖɔ anagá e nɔ wɛ xwe gbé ajǎ, bó ka jɛ ali dadágbǒ ɖé mɛ bó yi kpé cyɔ mɛ jí. Anagá e nɔ wɛ sɔ́ nǔ sín to tɔn mɛ ayɔgbejí bó wá xwe gbé ajǎ, bó jɛ dadágbǒ ɖé mɛ bó kpé cyɔ we, cyɔ mɛ jí, bɔ cyɔ ɖo mɛ ǎ kú wɛ ná nɔ kú we we. Ényí ɖě ɔ́ kú zǎnzǎn bó ɖe ɖě ɔ́ xwé ɖɔ wɛ ɖěvo ǎ lɛ́ bɛ́ bɔ è ma yá wǔ ɖaxó ǎ nɔ kú. Cɛ́ mɛ jí nɛ́. Temi mɛ ɖɔ mɛ jí lé è nǎ ɖu émí hǔn è nǐ yá wǔ ɖu émí. Temi mɛ ɖɔ jí è nǎ ɖu émí hǔn è nǐ yá wǔ ɖu émí. È ma yá wǔ ɖu émí ǎ bónú agǔ, nǔsúnnú, mɔ̌likún énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wá din ɔ́ lé, è nǎ dó vɛ̌ nú émí. Bɔ fá ɖɔ jí mɛɖé lɛ́ɛ tíin, mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è sɔ́ atɛ́n ǎ, è sɔ́ nǔ ɖěbǔ ǎ, mi sɔ́ mɛ ɖó mɛ tɛnmɛ, mi sɔ́ nǔ ɖó nǔ tɛnmɛ, bó nǎ gbɔjɛ́. Xán xínxán, nǎ bɔ é má dó amlɔ xán, ozǎn kpo tín nǎ bɔ é má dó amlɔ xán xínxán, é nǎ bɔ é má dó amlɔ xán, ozǎn kpo tín nǎ bɔ é má dó amlɔ gbógli. Nǔ e zɔ́n bɔ è ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, é ɖɔ nǔ e ɖo jijɛ ɖo zan jí aga dě é súnnu kpó nyɔ̌nu kpó ɖo akíti e ta wɛ yě ɖe é ɔ́, lé zan kpo tín e ɖo nǔ glɔ́ é ɔ́, é jɛ́n ka ɖo wǔvɛ́ mɔ wɛ, bɔ nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mɛ e ɖo aga lɛ́ɛ ɖo dǐdó sin wɛ, bɔ mɛ e ɖo do lɛ́ɛ wɛ ka ɖo wǔvɛ́ ɔ́ mɔ wɛ. Un ɖɔ nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mɛ e ɖo aga lɛ́ɛ ɖo sin dó wɛ, bɔ mɛ e ɖo do lɛ́ɛ é ɔ́, é kɛ́ɖɛ́ wɛ ɖo wǔvɛ́ ɔ́ mɔ wɛ. Cɛ́ mɛ jí wɛ ɖɔ mɔ̌. Nyɛ wɛ ɖɔ mɔ̌ ǎ, Cɛ́mɛ́ji ɔ́ wɛ ɖɔ mɔ̌. Cɛ́mɛ́ji ɔ́, é ɖɔ azɔn wú ta é wɛ mǐ ná nyi, cóbɔ sɛ́gbɛ mǐtɔn ná nyɔ́. Azɔn wú ɖa kpó azɔn wú ta kpó ɖokpó é wɛ mǐ ná nyi cóbɔ sɛ́gbɛ mǐtɔn ná nyɔ́. Fí énɛ́ ɔ́, Fá ɖɔ azɔn kɛ́ɖɛ́, bɔ mǐ ná nyi azɔn ɔ́. Cɛ́mɛ́ji nɛ́. Cɛ́mɛ́ji ɔ́, é ɖɔ sónú gancaɖaɖa ɖo akwɛ́, akwɛ́, akwɛ́ xó ɖɔ káká bó yi dɔn cí xwɛgbe jí. Bɔ ényí xwe wú wɛ mi kan dó ɔ́, xwe ɔ́ mɛ ɔ́, mi ma ɖo akwɛ́gbé nya dín bó wɔn nǔ e mi ná bló lɛ́ɛ, mɔ̌ ǎ mi akwɛ́gbé nya dín ɔ́, gbɛtɔ́ yi tomɛ bɔ ma xwé ǎ. Mi ná se ɖɔ jɛ kwɛ́ ɔ́ ɖo aja bó kɛn wezun jí aja, bɔ aja li ɔ́, mi ná yi aja ɔ́ fɛ, bɔ ali ɔ́ ná sú bɔ xwé wá gǔdo lě wá ɔ́, á vɛ́ wǔ. Ná ɖó énɛ́ te fínɛ́ ɖó bokɔ́ nú sukpɔ́ ɖo fí. Nyi wɛ kan nǔgbó, un ka ɖó aɖǐ vɛ̌ sín jí. Mǐ wá dě ɔ́, mǐ mɔ Cɛ́túláklɛ bɔ Gbemɛ́ji. Bɔ é ɖɔ gbe e Zǐnsú dó nú nɔ tɔn bɔ é gán é ɔ́ ɖokpó ɔ́ jɛ́n Sago dó nú tɔ́ ɔ́ bɔ é gán. Gbe e Zǐnsú dó nú nɔ ɔ́, bɔ é gán é ɔ́, é wɛ Sago ɔ́ dó nú nɔ tɔn ɔ́, bɔ é gán. Bɔ Fá ɔ́ ɖɔ lé, mɛsi ɖo mɛxɔ mɛ, bó ɖo kú mɛtɔn lin wɛ. Fá ɔ́ ɖɔ lé, mɛsi ɖo mɛxɔ mɛ, bó ɖo kú mɛtɔn lin wɛ. Ɖó nyɔ̌nu nya wɛ da asi tɔn, bó ka vǐ nya ji wɛ é ɔ́, kpɛ́n gbe ɔ́ ɖokpó wɛ è dǒ wá bɔ é húzú Mɛ̌ji a? Kpɛ́n gbe ɔ́ ɖokpó wɛ è dǒ wá bɔ é húzú Mɛ̌ji. É ɖo fínɛ́ é ji hǒxo nú nya ɔ́, é ji hǒxo é ɔ́, vǐ ɔ́ ɖokpó ɖo fínɛ́ bó ɖo gɔ̌n tɔn, bɔ é ɖa nǔɖuɖu nú nya é ɔ́, é kɔn nǔ d'é mɛ. Vǐ ɔ́ ka cí xwíí bɔ é kpɔ́n bó bléblé ɖo nǔ ɔ́ bǐ é ɔ́, é sɔ́ nǔ bó ɖidó gleta. Tɔ́ ɔ́ wá xwé gbe bó wá ɖu é, é ɖɔ ní ma ɖu gbeɖé ó lé ní gbɔ. Lé nɔ émítɔn kɔn nǔ d'é mɛ. Hwenu e é ɖo énɛ́ ɖɔ wɛ é ɔ́, vǐ wegɔ́ ɔ́ lɔ wá jɛ tɛn tɔn mɛ, bó se ɖɔ jí nɔ émítɔn kɔn nǔ ɔ́ d'é mɛ. Tɔ́ tɔn sɔ́ ɖu énɛ́ ǎ, bó zé ɖ'ayǐ, bó yi wún nǔɖuɖu ɖěvo bó ɖu. É sɔ́ nɔ tɔn tɔn ɔ́ bó ɖu, bó sɔ́ énɛ́ sɔ́ yi ɖ'ayǐ nú nɔ tɔn. Nɔ ɔ́ wá é ɔ́, vǐ wegɔ́ e jɛ dó tɛn tɔn mɛ é ɖɔ nɔ jí ní ma ɖu ó mɛ jí lé. Nǔɖuɖu tɔn kún nyí énɛ́ ó lé. Tɔ́ yětɔn sɔ́ nǔɖuɖu éyɛ́ tɔn bó ɖu. É ɖɔ anyi. Alé mɔ hun e dó nǔɖuɖu mɛ nú émí, bó bɛ́ có xo lé helu asú émítɔn hu émí lóo. È bɛ̌ xó ɔ́ káká bɔ yi axɔ́sú, axɔ́sú ɖɔ: Nɛ̌ nǔ ɔ́ ka nyí gbɔn? Bɔ è ylɔ́ vǐ nukɔntɔn ɔ́ bɔ é ɖɔ lé nɛ́, lé nɔ émítɔn ɖa nǔ é ɔ́, é kɔn nǔɖuɖu d'é mɛ, é kɔn nǔ dó nǔɖuɖu ɔ́ mɛ, bó sɔ́ ɖ'ayǐ nú tɔ́ émítɔn. Mɛ wegɔ́ ɔ́ lɔ wá ɖɔ jí tɔ́ émítɔn zé nǔɖuɖu ɔ́, wegɔ́ émítɔn ɖɔ jí ní ma ɖu ó bɔ é zé ɖó dɔ̌n lé jí. Gbe ɔ́ ɖokpó wɛ, nǔ ma nyí nǔ ɖokpó wɛ bɔ é húzú we a? Gbemɛ́ji nɛ́. É ɖɔ mǐ ná ɖi asicyɔ́, mǐ ma ɖi asicyɔ́ ǎ, mǐ ná ɖi vǐcyɔ́. Nǔɖé lɛ́ɛ tíin bó ko jɛ wá yi gbɔn mi jí. Fá ka ɖɔ nyi jí émí kún ná ɖi énɛ́ lé sín yě ǎ nɔ sín cyɔ́ émí ná ɖi. Mɛ gěgé tíin ɖo fí din bɔ è ɖo mimɔ ganjí, bɔ yě ká azɔn jɛ dó lanmɛ wɛ. Gbemɛ́ji ɔ́ ɖɔ mɔ̌ mɛ, mɛ gěgé tíin ɖó gbɛtɔ́ ɖo gbɛ gán bɔ yɛ tɔn ka ko ɖo kúlígbó jí. Gbemɛ́ji sín nǔɖiɖɔ kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Gbemɛ́ji yɛ ɖɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ kpɛɖé kpɛɖé, bɔ mǐ nɔ se. Gbemɛ́ji ɔ́, é ná nǔ kan dín ǎ. Ná ɖó énɛ́ te ɖo fínɛ́, bɔ bokɔ́ lɛ́ɛ ɖo fí. Mǐ wá dě ɔ́, aji ɔ́ jí ɔ́, mǐ mɔ gbedǐ. Gbedǐ ɔ́, Fá ɔ́ gbɛ́ ɖɔ ma glá dó nǔ wú ó. Ényí gbɛtɔ́ wɛ hǔn ma glá d'é wú ó. Ényí vodún wɛ hǔn ma glá d'é wú ó, nǔ ɖěbǔ wɛ hǔn ma glá d'é wú ó. Yɔkpɔ́vú kpɛtíti wɛ zɛ xwi gbɔn kúxɔ́sú hɔnto. Yɔkpɔ́vú kpɛtíti, é wɛ zɛ xwi gbɔn, é zɛ xwi gbɔn kúxɔ́sú Agblagojí hɔnto, bɔ kúxɔ́sú éyɛ́ ɖɔ nú yě ɖɔ jí è nǐ zé mɛ énɛ́ bó gbídí xwi ɔ́ nú émí ná. É sán kpó gbɛ wɛ a? Fá ɔ́ ɖɔ jí è nǐ ɖi xɛsi nú nǔ kpɛɖé. Gbedǐ nɛ́. Mɛ e ka ɖó xwé we, bɔ tɔ́ yětɔn xwé nyí xwé we lɛ́ɛ é, yě ní yi ba xwé lɛ́ɛ bó mɔ. Mɛ e tɔ́ yětɔn xwé nyí we, un ɖɔ nɔ yětɔn lǎga wɛ un ɖɔ ǎ mɛ. Mɛ ɖě dó nyɔ̌nu ɔ́, bɔ tɔ́ yětɔn mɔ fatá tɔn bó dó xo yi dɛ tɔn bó ji é ɔ́, yě bǐ ní yi ba bó mɔ. Gbedídí sɛ yi, gbedídí sɛ wá. Gbedí gbedí ɖɔ jɛ́n xɛví blɛ́nɔ ɖé bó ka fun sóli hwan bó gán ɖ'é mɛ. É ɖɔ tɔ́ we xó. Mɛ e da nɔ mɛtɔn tawun é ɖe, bɔ mɛ e dó xo mɛtɔn bó ji mɛ é ɖe. Nyɛ ba mɛ énɛ́. Bó ka ɖɔ mi mɛ e ɖo fí bɔ asi mitɔn nɔ sa ahan bó nɔ sa ami lɛ́ɛ é ɔ́, ényí mi mɛ ɖě ɖi ga ɖé mɛ hǔn, mi ɖɔ nú xɔ́ntɔn mitɔn gli e nɔ wá mi gɔ́n ɖɔ jí asi mitɔn ma sa ni ó, mɔ̌ é sa ni ɔ́ ná hɛn kú wá. Un ɖɔ mɛ jí ɖé mɛ, mi mɛ e ɖo fí bɔ asi mitɔn nɔ sa ahan bó nɔ sa ami lɛ́ɛ é ɔ́, mɛ nyí mɛ gaga lɛ́ɛ é ɔ́, mi ɖɔ nú asi mitɔn ɖɔ mɛ jí ɖé, é ma sa nǔ xɔ́ntɔn émítɔn gli ɔ́, má é sa nǔ axɔ́ nú xɔ́ntɔn émítɔn gli ɔ́ ka nyí kú nú mɛ. Atantan ná kú atan kú, ahanhan ná kú ahan kú, ami mɛ flétɛ́ ná kú jɛ ami mɛ gbe ɖokpó. agǎsá wɛ ɖu ahan xɔ bó ɖu ami xɔ, bó jɛ glǎja. Ajɔ̌ wɛ, kú wɛ, ajɔ̌ ɖó wɛ, bɔ kú ka ɖ'é kɔn. Do e ja nyi ɔ́, má ɖɔ nǔɖé wɛ nyí bɔ é ɖó xó e ɖó ɔ́ gbe nɔ kpɔ́ nú vodúnnɔ kpódó tomɛxó lɛ́ɛ kpó. Má nyí mɔ̌ ǎ, mɛɖé wú zɛ ná wá byɔ́ mɛ, bɔ mɛɖé ɔ́ ná ɖɔ ma nɔ fí ǎ ná nyɔ́ ǎ, mɛɖé ɔ́ ná ɖɔ ma nɔ fí ǎ ná nyɔ́ ǎ, bɔ mɛ e ma vɛ́ nǔ dó ǎ, é ná wá wa nǔ xá mɛ. È ma sá vɔ̌ ǎ, é sixú ɖo nǔ ɖěbǔ ná bló ǎ, ɖó vɔ̌ wɛ è sá bɔ é vɔ́ nǔ. Má nyí mɔ̌ ǎ, gbɛtɔ́ ná ɖo te lě, bɔ è ɖo mimɔ wɛ, bɔ é ɖo mǐ mɛ. È ma sá vɔ̌ énɛ́ ǎ, mǐ ná wá wa nǔ lobo ná wá sa mɛ vo sɔ. Ɖo fínɛ́ din ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ toví tosi e nyí kɔmínu Adansá tɔn lɛ́ɛ ɔ́, kplékplé e nyí association e xo yěɖée kplé lɛ́ɛ sín nyǐkɔ mɛ ɔ́, è nǎ sá vɔ̌, bɔ yě bǐ ná mɔ vivo, bɔ mɛ e ka nyí mɛ bó ɖo arrondissement ɖé arrondissement ɖé lɛ́ɛ mɛ ɔ́, yě ná nyi azɔn, yě ná nyi azɔn, bó dó azɔngban bó nyi ɖó kiti yětɔn lɛ́ɛ jí, cóbó ná wlí ali bó wá nǔwatɛn ɖo Adansá. Nous avons effectivement procédé à la consultation. Le signe principal, c'est Tchètoula Klèbɔ, Tchèmèdji. Et sur la droite, sur la Kwɛ́jí, nous avons eu le signe Gbémɛ́ji. Et si le signe de Adji, c'est Gbédi. La consultation a été négative, pas complètement négative, parce que quand on dit que c'est négatif, il faut d'abord demander qu'est-ce qui a fait que le signe principal a demandé qu'on cherche son dessous. Et c'est ça qu'on a trouvé, les problèmes liés à la commune d'Allada, l'Otomekpa. Et à ce niveau, on est allé chercher, et ça s'est accroché à un devin, à un ancien roi, un ancien roi qui est Agadja, et à qui il faut faire des sacrifices appropriés pour que ça puisse donner, pour que la commune rayonne dans l'année 2026. Les premiers sacrifices constituent à éradiquer les maux liés aux maladies, quelle que soit sa capacité, puis sa catégorie de maladie. Le signe même parle que de maladie. Le signe principal là, ça ne parle que de maladie, ça regorge toutes les maladies, que ça soit maladie corporelle, que ça soit intestinale, interne, que ça soit tout, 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 que ça soit les maladies mentales, tout. Donc il faut faire des sacrifices liés à cela. Et ils sont déjà à pied d'œuvre pour qu'on en finisse avec les sacrifices demain. C'est un peu ça. Parce que le signe principal m'a dit de ne pas le laisser dormir chez soi pendant 48 heures. Le signe principal a demandé ça. Le signe principal, c'est Tchèmèdji, c'est Kplaji Kplajɛte. Kú kplakpla, azɔn kplakpla, è dó nǔ bǐ axanu mɛ ɖo ajǎgbé tó bó ɖɔ nǔ ɖé mɛ tɔn hun mɛ ní ɖu kplakpla lé líkpiti ɖo hɔn ná sú wɛ. Ça veut dire, si quelque chose appartient à quelqu'un et qu'il doit le faire là, il n'a qu'à le faire immédiatement, qu'il n'attende pas demain pour le faire. Sinon, demain sera encore pire. Parce que le signe principal même, c'est la maladie. Or, la maladie n'a pas de repos. La maladie est toujours circulante dans la cité. Donc, il faut éradiquer ça là, obligatoirement. Et ça doit être fait avant, par ailleurs, demain, ça doit être déjà fini. Les divinités, en principal, il y a Tohosu, il y a Sapata, il y a Minona, il y a Gou, qu'on a, parce que sur chaque signe, il y a de ces trucs-là. Mais quand on demande à ce qu'on fasse à ces divinités-là, il y a d'abord Tohosu, il y a Sapata. Le Sapata dont on parle là, c'est le Azonzou même. Là où on doit aller déposer les sacrifices là, c'est là qu'il a demandé à ce qu'on vienne lui faire des offrandes. Donc, ça relève d'une obligation d'aller faire les sacrifices là devant le Azonzou. C'est devant le Azonzou qu'il faut faire certains sacrifices liés aux maladies là, c'est devant le Azonzou qu'il faut le faire. C'est un peu ça. Donc, il y a tout Sapata, il y a tout, toutes les divinités. Mais divinité principale qu'il faut choisir là, c'est le Tohosu et le Sapata. Non, ça concerne toute la nation d'ailleurs. Parce que chaque signe sorti dans quelle que soit la zone a des effets sur toutes les dimensions possibles, les dimensions terrestres d'une cité. Parce qu'on ne peut pas exclure Allada du Bénin. Donc, il y a des fils d'Allada qui sont à Porga, il y a des fils d'Allada qui sont à Natitingou, à Malanville, il y a des fils d'Allada, il y a des fils d'Allada à Cotonou. Donc, on ne peut pas exclure les autres cités là, les autres contrées là, de ce signe. Ce signe parle de maladie et vous allez commencer par, c'est fait aujourd'hui. Commencez par appeler vos amis qui sont dans les autres localités là. Ils vont commencer par vous dire, si on arrive à faire les sacrifices, ça va atténuer un peu l'efficacité, bien la grandeur de ces maladies-là. Mais quand on ne va pas faire les sacrifices, ça va prendre d'envol. Obligatoire, pas nécessairement, c'est obligatoire. Sous 48 heures, c'est parce que le signe même a dit de ne pas le laisser. Genre, quand on va dans la forêt sacrée, quand on touche ce signe-là, tout ce qui concerne le signe, on le fait le jour même, la nuit même, quand on trouve le signe, le lendemain, la journée là, on finit tout ce qui est lié à ce signe-là. Sinon, le signe même, c'est un signe dangereux. Il y a des choses encore cachées qui ne sont pas révélées parce que le signe Tchèmèdji, Tchèmèdji là, je vais encore dire quelque chose, vous allez comprendre. Beaucoup de ceux qui sont dans Allada, des fils d'Allada ou bien des fils du Bénin, qui vont vouloir s'articuler au pas de la richesse là, vont se perdre et ne vont pas revenir au pays. C'est ce que le signe dit. Le signe dit, sónú Agancra ná ɖo akwɛ́gbé akwɛ́gbé bó ná yi dɔn cí xwɛgbe jí. Sónú Agancra ná ɖo akwɛ́gbé akwɛ́gbé bó ná yi dɔn cí xwɛ. Ça veut dire, la perdrix là, la pintade sera à la trousse de l'argent, mais il ira dans un pays, ne pourra pas se retourner au village. Donc, il y a beaucoup de choses. C'est pas seulement la maladie. Il n'y a pas seulement la maladie. Ça parle des problèmes liés à ce que c'est moi qui vais voir dans tout. Faut pas t'approcher de tout. Pourquoi j'ai dit ça ? Qui a cassé ici ? C'est la fumeuse. Qui a cassé ici ? C'est la fumeuse. C'est bien le fumeur qui a cassé ici. Mɛ̌ gba fí? Azɔnnutɔ́, hwi wɛ gba fí. Mɛ̌ ka gba fí? Azɔnnutɔ́, hwi wɛ gba fí. Bɔ nǔ dó ba gbé wɛ ka yi. La personne est allée, la femme est allée voir l'intimité d'une divinité qui est Bossou, bónú má ɖu jɛ nú. Donc c'est là. Donc, faut pas chercher à connaître le dessous de tout. Donc, c'est pourquoi je dis que ça ne concerne pas seulement qu'Allada. Ça concerne encore les autres localités. Et si quelqu'un n'a pas encore d'abord un, si quelqu'un n'a pas encore fait son tofa, qu'il aille le faire. Et si vous n'avez pas la possibilité de le faire, vous vous articulez à ce signe, vous allez chez un devin. Vous connaissez un devin. Vous allez chez le devin, vous lui dites : mes parents ont consulté, ils ont trouvé Tchèmèdji. Faites-moi un peu, tout au point, une petite partie des sacrifices là, pour que je puisse m'en sortir. Quand vous allez faire ça là, vous êtes dégagé des problèmes liés à ce truc-là. Mais si vous ne faites pas ça, vous dites : oh, qu'est-ce qu'ils sont en train de dire là ? C'est pas ça, hein. Il y a 2 ans, quand on disait que le pays allait brûler sous les enclumes de goudron là, beaucoup n'avaient pas compris. Le feu a commencé le début, le feu a clôturé l'année. Donc c'est un peu ça. Donc quand vous entendez là, même que vous allez dans les autres religions là, faites l'effort d'aller vers un bokono. C'est pas cher. Le bokono va vous enlever la bile qui est là, la bile. Le adivé là. Le bokono va vous enlever ça et vous serez quitte. C'est un peu ça. Donc, que chacun aille se rechercher pour mieux vivre dans la cité.